Hey guys, so mathangge video sina koi Aries hariba zodiac sign ko. Aries hariba zodiac sign sigi oiba reading tawdoine 2024 da Aries ki damakta kai tholakpa yai kai oirakpa yai habadugi maramda vision pidoine ado Aries ki oina so koi hojik card se shuffle tawraga pick tawrase afaba oigani haina adum khanminnase ko. Aries ki the Hierophant, Six of Pentacles, King of Pentacles, the Devil, Three of Cups, Eight of Swords ko. The main card singse laikre ai separately dum explain phajana tawjarake Aries ki damakta detail zodiac reading ni ko aduna detail aina adum lakani reading se khoi energy card hana pick tawthoki se 2024 gi Aries ki damakta kari energy pige habado ko. Your commitment is being tested. A new start is coming ko. So, another beginning amadi soidana lakadawagi mami uye 2024 sida Aries ki damakta ko maybe career ki beginning, maybe relationship ki beginning, maybe some new sort of lifestyle ko ado some anauba events kadum happen tawgadawagi mong do uyibo ka Aries singi damakta. Listen to your intuitions. You are going in the right direction. Go the time's right ko. So like this is your year Aries singi oina isagi oiba chahi aphaba chahi haidi hojik phawbada isana life ta thengnarakadawa chahi myamdagi 2024 sina khwaidagi best oiba chahi oigadawbugi mami mayam amu uye. So hojik card singsigi explanation sisu ai hawrage duga aphaphata mayamdo khangminarase ado yamna aphaba singnadi hele haina khanjaningi ko. So Three of Cups sa hana haijarake ko 2024 sida ina ngasai haigibdo a new start is coming ko. So sisina isagi life ta ko 2024 sida Aries zodiac sign oibi wechini now singse isagi life ta some sort of new relationship amagi beginning haidi single oibi wechini now singi namakta another relationship amagi start oibi yai other relationship another ma laiba haibase isagi maruk mapang isagi friend amagi through dagi or isagi relatives ki through dagi bo ro habidi direct oina isagi relationship se mi ama isaga relationship lai dobo partner duga direct oina nataba mi amagi through dagi adumaina partner ama phangbagumba natragana some sort of career gi anoba beginning ama adu career gi beginning sisu isana ngakta hotnabagi nataba mi amagi through da aphaba career ama step in tahoba ngamhobagumba or anoba business ama mi amagi through dagi start tawba ngamhobagumba adumaina some sort of person ama involved taraga or person khara involved taraga isagi damakta anoba beginning ama create taraka dawbagi mami uibako Nakanamaramda 2024 say enjoyment, happiness, and celebrations na feel tawgadawbagi mami su yeduna yamna dum positivity lai na khalleba ko. And then the Hierophant hariba card si tholeba. So sige the Hierophant hariba card sige matungina 2024 hariba chahi sida Aries oibiriba ichilinaw singse isagi oiba like reunite with your tribe kind habado ko. Sisna kay harino ha matamda 2024 hariba chahi sida isana any thabak ama tawge na khanba matamda or any kaino ma start tawge na khanba or important oiba thaba ma tawdore na khanba matamda migi culture or mi na influence tawraga chatpagi muhutta isagi oiba wakhalon isagi oiba decision ko aduga isagi oiba wakhalon isagi oiba intuition na based tawraga decision khunimak lawbiyo aduga 2024 say isagi damakta phaba mayam ama lakadawa lai tawbadabu isana hotnadragadi or discipline namagi makhada phajna hotnadragadi effort thadadragadi phanamna aphaba mayam la agasu grab tawba ngamdana mangani bako aduna isana
2024 se kitang rules and regulations ama follow tawbiyo aidi si tawba yai tawba yade habagi khara adum isana khaidok piyo rules and regulations khara follow tawbiraga thaba ama tamu matamda yarigai rush tawdaba ko adum pre plan tawraga discipline naina effort thadaba sigumba sing chatawbiyo aduga isana phajana adum effort thadaba jaga dadi isagi oiba afaba adum layebo ko afaba return adum phangani ba. So 6 of Pentacles sigi card china su amuk isa se 2024 hai bachahi sida Aries oi biri ba ichali now sing se financially kitang adum flow lakpa financial stability bu oiro financial independence bu oiro natraga na isa da dum paisa nungsa phangba ya bagi flow khara adum lakpa ya ba ko tawbada bu paisa nungsa hai basimak tabu hekto uda wada pan manate paisa nungsa phangba khotpa paisa tan ba hai basimak tabu isa na effort khar thada ba darkar oi isa na khara khotna ba mathau tai ba ko aduna 2024 hariba chahi sida isa se paisa nungsa gi field da career gi field da khara grow tawba yabagi chances adum lei isa na hotna jaba effort ki equal return phangani isa gi hotna jamal amata lem na mangoi ko isa na thadari ba effort khudimak phasna adum return phangani ba aduna isa na 2024 sida career gumba financial situation gumba da su khara na grow tawna ba adum hotna biyo ba ko effort thada biyo ba mathang da the devil hariba card che thol eba ko so afaba layerdi phattaba su laigani loinamak hekta pharaga chatlo haibadi yabadati aduna 2024 hariba chahi sida isagi damangta afaba mayam ama pi taraga su isagi some toxic trait and behavior haidi isagi oiba laizariba attitude pu oiro ego bu oiro natraga na isagana phatte khangna isagi damak isada yawiba behavior bu oiro adugumba some sort of toxicity khara isagi life ta laibagi mong do uyibo ko maybe isagi personal habit ta oiro attitude ta oiro ego do oiro natraga na isaje toxicity na surround tawba gumba haibadi isagi family da toxic oiba natraga ni isagi friendship or relationship gumba da toxic oiba adugumba khara dum leramga daw male do 2024 sida phanamna adum afaba mayam ama pi taraga su some sort of toxicity khara na isagi afaba mayam do cancel tawkhiba yabagi chances su dum layeba ko aduna isana tasengna isagi personal oiba issue haidi ego attitude natraga na behavior da toxic oiba layraga di haidi isada mangjani khangkhangna continue tawba behavior gumba layraga di du do yam thuna thadok piyo 2024 sida di toxicity se isada gi lapna langthokpigo nakana maramda friendship natraga na relationship gumba da toxic oiba layraga di toxicity da step out tawbiyo phanamna nungsiba oiragasu phanamna close aba oiragasu toxic oiragadi isadagi lapthokna leibiyo ba isada toxicity dagi yari lapna leibiyo ba phaba oige haitaragadi ko so 2024 se isagi damangta phaba mayam ama pi good lucks adagi money flow career gi growth relationship gi opportunities phaba mayam pi taragasu isana kemda hotna dragadi isagi khong khut se phajan bunsilaga leibagi ta tawba ko isana adum like isagi damangta luck kumba adagi growth kumba se mayam ama pi taraga su isana hotna da taragadi isagi mangdo opportunities mayam se khutagi slip tawkiba gumba kitang hotna ba da dum phangadawa pot se isana hotna hauda badagi khutagi nan thokiba gumba ko aduga pura isaje khongkhut punsilaga blindfold oina leibagi mong da kemna tawba su ngam hauda ba adugumba situation kar dum thengnar pi yai ba ko aduna ngasai haijakibudo isagi hotna jamal dilem na mangoi isana hotna riba thadari ba effort ti dum phasna dum return phangani aduna 2024 haiba chahi sida yarigai positive oina isagi effort thadana bo hotna biyo effort ki equal return su dum gain tawbiyo ba ko King of Pentacles ko sina so umong haye 2024 say like it's wholly gonna be lucky ko haidi lucky and prosperous for you Aries oy bi ba chili now singi damagta prosperity is flowing towards you ko aduga isagi haijasing jaba intellectual knowledge adagi willpower strength si mayam si sizinaraga career and personal growth mayam ama achieve tawna ba su hotna biyo achieve taw su soidana ngamgani hotnaragadi ko aduga financial flow mayam ama di adum like paisa nungsagi kanaba mayam ama se uraga leire ba aduna sigamba kanaba se lawsil hona ba soidana adum hotna biyo ba thada ba ya ba effort to soidana thada biyo ba thada pham thok pa effort to ko so energy kata a new start is coming ko aina haijakibado friendship ki through dagi natraga na mi amagi through dagi another relationship ama start tawba or aphaba relationship ama settle tawba ngamba natraga na business another ama hoba yabagi opportunity or career gi growth phangba yabagi opportunity mi ama natraga na mi khara gi through dagi phangba ya aduna isagi damagta 2024 se beginning another ama start another ama di soidana maki leire ba ko and then your commitment is being tested so sigi card sigi matung ya 2024 hariba chahi sida isagi commitment se soidana test tawrakani ba nasai na haijabado afaba phana ma leraga su isana committed oidragadi result to sungphang phangoi ba afaba mainam leraga su grab tawba sungam ngam oi ba ko aduna isana phajana commit tawragadi
commitment do test tawbo oina commitment du gi result to dum pirakani ba duna isana fazana commit tawraga jaga khuding makta effort thadaraga growth me amse opportunity me amse grab tawna bo hona biyo bako so listen to your intuition nga sai haibado thaba ma tawdore decision ama lawdore haiba matamda mi na influence tawbo or mi na ngang balawbagi muhutta aina khalliba isagi oiba own decision isagi nungdagi khalakpa wakhal du da base tawba decision du na khwaidagi phaba oigani adu da oina stick tawbiyo ba you're going in the right direction so hojik se isa se 2024 se hawra abani changsili balambi se dum right direction da changshin ba haibado oiri duna isagi hojik se matamang handa bida isagi phangba ya ba kana ba myam se grab tawna bi isana kai kai hotna bi ai kai isagi site gi effort thada ba ya haibado yenga ko aphaba myam se lawsan na ba hotna bi ba and then go the time is right so 2024 se hawra bani the time is already right for you ko matam haiba se hauki ba khangho bane te chahi haiba se karam kana loi joino khang bane te mathang chahi da hojik phangi ba lakse laidore lairoidore khang bane te duna ngalli chahi hobada ngai haina nungai thoga lai thopi gano opportunity khuding mak matam chana dum haidi isana ready oirkanda lakani haiba laite isana ready oidrikanda lakpa yai na isaje always time prepared oiraga leibio haiba advice se karti phange ba so Aries ki oina su zodiac reading se sida loizare sidagi lawba yaba advice sing lotion miraga mathangi reading amungai minner se ko